Ok, so seo ordar ceist le hagan obair bailile réir. Seo ceist a chuig, agus tá bé tar éis highlighted éadmhar go bhfuil A corm le hain, B corm le dó, agus C corm le trí. Ok, so sa céad ceist, dearann sé go bhfuil dó é mód bíagad, agus tá tú géirig a luach a oil, feig a luach, find the value. Ok, so tá dó é mód a bíaging, agus sa iscingnéis go cílíonn sé sin dó fá é, agus is féidirling é scríb mar seo mar bracéid dó in aice le an ifir é. So tá mé chun é scríb isteach, tá é corm le hain. Bhí é corm le hain, agus bhí B corm le dó. Ok, so agus mar sin, tá dó fá hain is dó mód a dó. So déanann bracéidín éonar ar dús, agus an sin simig leis an céad term eile. So tá dó mód a dó sin cathair. Sin é freagra. Ok, chuid a dó. 3AB lúd a C again. Tá sé sin corm le. Ok, 3 fá A fá B. 3 fá A fá B. Tá mé tar éis iad a chur in lúbíine an seo. So A sin hain, B sin dó, agus lúd a C sin 3 an seo. 3 fá hain fá dó, 3 fá hain sin 3, 3 fá dó sin sé. So sé lúd a 3 agus sin 3. Sin ar freagra. Ok, an tríú ceist. Cathair fá A fá B fá C. A fá B fá C. Cad é A. Bhí A corm le hain, bhí B corm le dó, bhí C corm le 3. Mód a 3 fá céanrad. Cad é C rís? It's a 3. So rístéin an chuid seo ag an am an terma seo ar dús, agus an sin déan an dara terma. Ok, so cathair fá hain sin cathair, fá dó sin ocht, fá 3 sin fé cathair. Mód a 3 fá 3 sin né, so sin litreacha 3. Sin ar freagra. Ok, good eile. 3 fá B fá C. An rís tá méid úsáid na bracéidí. Ok, B, bhí sé corm le dó, C corm le 3. A corm le hain, B corm le dó. Ok, so tá sé sin corm le. 3 fá dó sin sé, fá 3 sin octaig. Lúda fá móda sin lúda, lúda fá móda sin lúda. Cathair fá hain sin cathair, cathair fá dó sin ocht. So tá an freagra dágaing. Def. Ok, cuid a cuig, cuid V. 3 fá A fá B fá C. Ok, 3 fá A fá B fá C. So tá méid scríb nonad A tá hain, nonad B tá dó, nonad C tá 3. Nonad A tá hain, nonad C tá 3. So 3 fá hain sin 3, fá dó sin sé, fá 3 sin octaig. Lúda fá móda is lúda, fá móda is lúda rís. Dó fá hain sin dó fá 3 sin sé. So we have dó ig. Néis an seo. So, cuig fá B fá C. Scríb mé na lúbíine an seo. Cuig fá dó is B, C sin 3. A sin hain, B sin dó. Cúg fá dó sin de, fá 3 sin litreacha. Dó fá hain sin dó, fá dó sin cathair. So sin fithe sé. Agus sin iad ar freagraí.